Langsung. Langsung. Langsung, eh? Iya. Tadinyo agak susah, ye? Susah. Agak lemak ibu tu, agak enteng. Uratnyo kan kendor. Nah. Coba. Heeh. Allahu Akbar. Allah, Mak, jangan lupa, Mak. Allahu Akbar. Allah. Nah, up, up, up. Udah, yuk, pegang. Nah, coba. Pegang kursinya, tahan dulu kursinya. Nak duo dio ni. Kagek pinjam, pinjam be jadi yuk, kagek tongkat itu yuk. Pinjam lagi, tak apa-apa kan? Iya. Bawa sini yuk, mandi. Kagek dimandike samo bapak ni tongkat ni. Kembang weh, kembang tujuh macam. Tiga. Kembang tujuh macam. Tujuh. Iya. Kembang setaman lah intinya beli. 5.000 kan ya, itu. Jadi, sudah balik asal, kalau gini. Kagek dimandiin tongkat. Balik asal. Jadi budak usah takut-takut lagi makeknyo, gek. Ah, pinjam lagi, gek, gek. Gek, pinjam lagi. Pinjam lagi. Siapke banyu. Siapke kembangnyo bae. Coba jalan ke sini, Mak. Jalan. Responnya juga cepat, biasanya kan lama. Agak lamo, eh, biasanya, eh. Agak susah jalan, eh. Nah, tadi be dodok be cepet, ya. Biasanya lambat, kan? Nah, agak enteng. Agak enteng. Nah, baru sekali urut lah agak enteng. Ya, kagek kita terapi lagi, Bu, ya. Stroke, stroke ringan. Stroke ringan. Ah, aku nih. Stroke ringan. Agak lemak, ya, Bu, ya. Lah setahun, lah setahun ini stroke-nyo. Ya, setahun, ya. Setahun. Setahun sudah. Tadinyo lemes, nak tegak be lesu, lemes, berat, ya. Ini agak lemak ngelangkah nacaknyo. Sekali. Baru sekali urut. Minum herbal-herbal be aja tuh. Belok ke sini lagi. Belok lagi. Coba. Awas. Lagi istirahat bentar gitu kan. Iya. Terasa agak enteng. Dengan belok-beloknya tuh agak cepet ya, Yuk, ya. Tadinyo jangan itu nak tegak be saro, eh. Jangan ada beban pikiran lagi, Mak, ya. Enteng-enteng ke, enjoy, enjoy, enjoy. Lepas ke. Iya. Heeh. Nak sembuh kan? Lepas ke. Heeh. Mak lagi tu lepas ke, mak lagi tu mikir kepada Maha Kuasa gitu nah. Assalamualaikum. Ibadah, ibadah, ibadah itu. Masuk, Ibu. Iya. Ini adek. Apa?